Davno je davno bilo to, izgubljena generacijo. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Hvala Bogu, samo sam žginca nogu ispred portuna, pa sam preko baluna, pa sam mora ići u doktora. I tako dok sam u doktora čeka, zglob mi je nateka, a onda sam došao na red za pregled. Pa mi je doktor reka da mi je zglob nateka. A ja sam mu reka, znam, vidim to i sam. A on je samo u letu, sestri naredi longetu. Pa sam prema doma ja cota, sa longetom bez mota. Stisnilo mi zglob opet sjeta, ma šta će mi ova longeta? Odmah sam je razbija, pa sam onda zglob ladija. U čaši od jogurta napravio sam leda i zavaljen u fotelju televiziju gleda. Zglob sam ladija satima i cota pustim danima. Na dane bi od bolova čak i slabo spava, pa sam zglob na firule točava, a onda se konačno preda ispred čaše od jogurta, firula i leda. I opet sam na nogu normalno moga stat, samo mi ostao malo nateknut gnjat i 2-3 napuknute kapilare i godine stare, ostale i sjeta i u škovacama longeta. Jer hvala Bogu, samo sam žginca nogu. No svejedno, bolit će te godine još dugo, naročito ono kad zapuše jugo, kad te zabole od života stihovi, isto ka na jugo zglobovi. Kad kaj svi jednog dana padnem priko stine, pa žgincan sve te godine, a njih nikako ne možeš zaledit ili na firule točavat pa ih sredit. I onda te mora uvatit sjeta, jer za godine ne postoji ni longeta. Ali za sada, izgubljen generacijo, hvala Bogu, samo sam žginca nogu.